Pamiarsa, pinaka nyanggra dudonan panguntat ring Karya Agung Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Desa Adat Tangkas, Kabupaten Klungkung, kamargiang upacara nyenuk. Upacara nyenuk sane kamargiang ring rahina Sukra Kliwon Wuku Tolu, pinaka cihna saking pangrauh para dewata-dewati antuk ngicenin wara nugraha Ida majeng krama, mangda upacara nyenuk sida mamargi antar. Upacara nyenuk ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu kamargiang sasampun puncak karya agung mamungkah, tawur gentuh mupuk pedagingan, mapadudusan agung ngentek linggih, mapaselang miwah mapadanan kapuputang. Ring galah punika, upacara kadulurin antuk mapaet saking Pura Dasar Buana Gelgel Klungkung nuju Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu. Pamargin dat pingit puniki kamiletin olih panyatusan krama, nyenuk pinaka cihna pangrauh Panca Dewata antuk limang warni busana manutin penjuru mata angin. Soang-soang krama ngamolihang amongan antuk negen tebu, sarwa pala bungkah, pala gantung, asil jagat, pinaka cihna para dewata ngicenin sarwa asil jagat antuk nagingin sarana upacara. Sapangrauh ring pura, makasami pula pali cihna para panca dewata, kajangkepin raris kasanggra olih sesolan topeng sidakarya. Upacara nyenuk, nangun ayu, ngebat daun lan ngelemekin, kapuput olih Ida Pedanda Kusara saking Griya Batu Agung Negara, Ida Pedanda Nyoman Gede Putra Karang Kemeno saking Griya Padang Kerta, Ida Pedanda Gede Sigaran saking Griya Sigaran, Ida Pedanda Gede Oka Manuaba saking Griya Anom Jembrana, miwah Ida Pedanda Gede Wayan Kertayoga saking Griya Panji Buda Keling. Manut Manggala Prawartaka Karya Agung Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Ida Bagus Oka Gunastawa, pinaka cihna pangrauh saking para dewata-dewati saking kahyangan antuk ngicenin wara nugraha majeng krama sane ngawinang pamargin upacara sida mamargi antar, labda karya sida sidaning don. Malarapan pamargin upacara nyenuk puniki, krama pangempon wiadin masyarakat Bali sa-Indonesia, kaptiang sida nincapang rasa sagilik saguluk sabayantaka parantaraning krama antuk ngamanggihin karahayuan. Ngaturang panegep karya, maka kirang langkung sane durung wenten, sane kirangan ring sajeroning pamargin karya puniki, awinan raris wenten katur marupa daging pasar, pala gantung, pala wija, pala bungkah, lan sane siosan, agumanti katur ring karya puniki, sane katrima antuk sidakarya, sapunapi antuk pamargin karya puniki jangkep, sampurna, punika labda karya kantos ring pamargin panyineban rahinane sane benjang. Harapan titiang saking prawartaka karya gumanti kapertama secara vertikal pastika sampun jagi ngaturang antuk pamargin upakara mangda kawentenan jagat drue inggihan ring Bali, Indonesia punika taler ring belahan dunia sane siosan mangda kicen karahayuan, karahajengan lan kasukertan. Nah, secara horizontal puniki ring pasemetonan sapunapi mangda paiketan, masikian punika taler sagilik salulung sabayantaka mangda mamargi sapunapi riwekas kawentenan pasemetonan punika rumaket, punika taler hubungan semeton lawan sisia punika taler ring seluruh umat Hindu, ya, punika taler ring umat sane siosan mangda mamargi becik ring galahe sane jagi rauh. Sasampun upacara nyenuk raris kalanturang antuk ngamargiang upacara panyineban, Resi Bujana lan menem bagia Pula Kerti nemoning rahina Saniscara Umanis Tolu, tanggal 11 Januari rahinane mangkin, kalanturang antuk ngamargiang upacara majar-ajar ka Pura Gua Lawah, taler nglaksanayang tirta yatra ka Tampak Siring, nemoning rahina Buda Kliwon Gumbreg, tanggal 15 Januari 2020. Manggala Prawartaka Karya Ida Bagus Oka Gunastawa mapangarsa, samian krama Hindu sajebag Bali wiadin Nusantara, sida ngamiletin ring sajeroning pamargin upacara karya agung puniki antuk ngamanggihin Bali sane ajeg taler kasukertan Nusantara. Joko Andika miwah